Dwi'n fan enfawr o ffys. Dim just yn Nadolig, ond trwy gydol y flwyddyn. Dwi fel arfer yn prynu Prosecco, sy'n trendy iawn, ond fan hyn mae dyn ni Arwel, ein arbennig o'r gwyn, a mae dy fe 2 ffys gwahanol i ni drio. Reit, oes, mae Prosecco di cael ei gyfla wan. Mae'n amser trio beth gwahanol. Good. A wan bod ni'n dod at y Nadolig, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n dangos i ddechrau ni wbeth o Gymru. Dwi'n barod i drio rhywbeth gwahanol. Ti'n siŵr o? Ie, dwi yn. Reit, cyntaf da ni'n mynd am ydy o Gwynllan White Castle lawr yn Monmouth. Iawn. A mae wedi cael wneud yr un dill â champagne. Okay. A ti'n sôn pris champagne hefyd i ryw radd, a just dros yr 20 pint. Wel, dolyg. Mae'n neis dangos bod ti'n mynd bach gwahanol, dwi'n meddwl. A mae'n neis gallu cael rhywbeth o Gymru sydd o safon. Mae'r safon yn Brydain i gyd, a bod nhw'n sefyll chdi dros y blynyddoedd dwytha wedi cynyddu. Mae nhw i fyny yn y top na. Gynnwch chi gymaint. Na braidd i fiwiog. Mae gynnon ni gymaint rhan i yna. So, White Castle, 2 granwyn sy'n mynd i weld fo. Phoenix a Sifol Blanc. So, mynd i weld, mae yna digon o liw yna fo. A mae'r blas yn debyg iawn beth chdi'n sgwlo champagne, mae'n reit biscuit i reit tasty. Ond mae'n ffres, mae dim bach mwy sych. Ie, mae fe'n ysgafn neis, dwi ddim yn trwm, llwn i yfed cwpl o wydre o hwn, fi'n credu. A mae'r blas bod ti'n cael yr elderflower, ti'n cael y gooseberries o bod dim dod allan o'n efo. Os ffordd arbennig dylswn i fod yn blasu gwinoedd i cael yr ore allan, neu... Oes, ti'n neud o mewn camau i ryw radda. Ti'n defnyddio'r synhwyrau i gyd. Yn amlwg, efo gwyn pefriog, bubbles dod allan o'n efo. Hynna'n o'i syniad o safon y gwyn. Yr arygl wedyn, am di ddweud gymaint da chdi. So, just cael yr air i gysylltu hefo'r gwyn. A wedyn unwaith mae yn y geg, a pwysio chdi drio hyn unwaith i fi. Pan mae yn y geg cyn i chdi lyncu fo, tria signo air dros y gwyn. Mae'n gallu bod yn fler, ond dyna pam da'n neud efo'r gwyn gwyn hytrach na gwyn coch. Iawn, good. Wel, dwi efo ffedog mlaen. Right. To be, oedd e'n blasu'n wahanol. Yndi, a dyna sy'n neis amdano fo, mae'n mwy ffres na beth fel champagne, achos mae gynnoch di'r acidity, mae'n eipyn bach fwy o bait i ddfoi ryw radda. Lovely. So, hwnna di'r cynta. Iawn. A wedyn, a'n i mlaen o hwnna i Ffrainc. So, beth sgynnon ni wan? Cremons de Jura. Iawn. Wan, os nad i'n dod o ardal champagne yn Ffrainc, gan nhw ddim galw yn champagne. So, mae rei gorau wedyn yn cael eu clasio fel cremons. A mae'r dill union yr un peth, mae'n debyg iawn i champagne. So, mae gennych chi 2 stage o fermenteiddio, yr ail stage yn y botel. Mae yna dim ond rei granwyn sy'n camd i fewn, union fel champagne, gen ti 3 granwyn gwahanol sy'n champagne. Ond wedyn, yw hwn yn rhatach mewn pris i gymharu y champagne neu ti ar un peth? Gwerth am arian, mae hyn yn arbennig. Arferch. Mi gostith botel o'n chydig dros 7 bint i chdi. Felly ni wario 10-15 bint, ond mae'r safons dod allan o hyn yn arbennig am y pris, dwi'n meddwl. Botel neis. Mae'r botel yn lyflu. Oh. Arferch. So, awn ni am y cremons. Mae hwnna yn syth yn o leiach mewn lliw i gymharu. Dwi ddim mor felyn. Na, mae lot ysgafnach. Odyn o ran y blas, ti'n cael bethau... Sa chdi mynd disgwyl gael i ryw radda. Ti'n cael lemon, ti'n cael afal. Mae'n bethau reit ffres yn fo. Mae'r un o Gymru'n lyflu. Fi'n meddwl bod well da fi'r un yna. Mae fe'n fel ti'n mynd rhatach. Mae'n rhatach, mae'n abod bob tro'n da. Ond mae o reit hawdd i yfad hefyd. A dwi'n be yn berffaith efo'r canapés dyn ni heno. Yndi. Mi wneith o'n weithio'n ideal i chdi. Iechyd da. Iechyd da.